Oke, pemirsa. Lanjut di acara Manturu Bai. Ini persiapan ma'biong. Oke. Weh, tepi. Pai rako. Yo, guys. Oh, guys. 18. 19. 20. Oke, masero kanuku le. Masero, masero kanuku. Nah, balikan dulu, ah. Ya, na namanya sudah sama itu, na la den mo ini malam mai itu. Kita mana sudah sama ini. Balik di sini. Dan nambah saya mana sini? Oke. Tadi pertama masuk ke pemirsa. Nah, di Berapa deh, tidak, tuh, Sugi? Angelio Saleh, semangat keluarga. Oke, baik. Terima kasih. Semangat tarru' itu keluarga ke majamai. Iya, iya, iya. Ih, menikah tu. Karena jaringan, pemirsa, putus-putus. apa? Lako-lako pi na lima. Berarti la ampat, den pa, den malan de. Lako-lako pi. Den malan. Weh, tutu-tutu sepami. Nah, kita. Kompe di sana isi duku na. Kadang-kadang jaringan. Biasa kan, Kak? Ah, udah lu rambu. Bah, mantap, pora tu. Marasa sera katuk. Udah, paham dah aku tuh. Mantap, le. Iya, iya, kete. Iyo. Barang-barang tu, topen. Nagagabaki tu, ini kemaki dulu. Nagagabaki. Nagagabaki kemaki dulu. Tepat di kamera, Bang. Weh, tamulan doang. Tahu. Teman-teman terpilih diri. Pada kopi mana kan? Oh, anu. Lah, aku mali lagi, aku mali. Ah, iya, Bang, HP mu pakai. Tidak bisa dipakai masuk HP. Kita HP kan nggak boleh pakai. Tan bisa dipolai tu kan lah. Hei. Denpa. Weh, mampu papi aku. Oke, baik. Selesai barang-barang. Kurang boleh. Tau kata rupa. Apa tu? Dikua jo pita be, jo pilu benang midako na pattambai ku tawam tabai ni. Baru begitu, eh. Mulai sebaki itu sepatu baru lah. Baru sepatuna le. Baru sepatuna namanya. Oh, mesak. Sepatu baru. Ya, namanya baru sepatuna dia sakit tau. Dia sakit. Iya. Pokok, iya. Tapi tarik di rambu, pemirsa. Oke, kita spill ibu-ibu di dapur ya. Mantap ya. Oke, baik. Nah, melayan ibu-ibu. Mantap. Oke, dekorasi sementara mendekorasi halaman. Oke, baik. Bang Radoko, pemirsa. Mantap raka? Male. Den anu, den ani. Oke. Halo, bilang halo. Halo. Oke, keluarga besar. Halo. Mana kau lihat ini, mana harus kau kalau di kau nama beda. Nah, memang di tempat kamu nih. Iya, bagus itu, tidak pakai beda itu dulu. Dia sama Upin. Oke, pemirsa, ini pengantinnya besok ini. Itu, besoknya. Iya, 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 iya. Dia bilang tadi. Nah, kalau misalnya tadi jadi pia, iya, jadi pengantar itu, maksudnya itu bawa pinang. Kasi bawa de anu, dia na, sama na, ini apa tuh? Uping. Apa? Dia na Uping, karena tomboy itu. Iya. Oke. Oke, goyang nasang kamu. Ladies and gentlemen, please welcome DJ Fauzi Remix. Goyang ko di situ, eh. Di situ, di situ. Ya. R Magdalena, rame acara pesta de MMTV News. Rame, bosku. Apa na mangapa te dekorasi na la ma'acara maki misalnya. Sementara. Nih. Dako, Bang. Dako, dako, Pak. Iyo, tae' bisa dianu dena. Bagaimana, Mas Hengki? Aman, aman, aman. Aman ri. Kita selesai, kita usahakan ini selesai. Iya. Besok. Oke lah. Gabriel Pakiri, tabang na ditiro nasang tu to bene dio dapo', na kubua jaringan. Iyo, putus-putus jaringan. Kada ke jaringan. Kada ke memang jaringan de kalau, pemirsa. Jadi sangbara bang ko menonton sebab putus-putus. Oh, ini nde dapo'na temuane, melo-melo jaringan ini de, melo jaringan. Film domeng. Melo jaringan kende te, pemirsa. Mantap. Oh. Mantap te penguppa, apa nangka penguppa? Kasera na jalan to, jongan na doan na di jalan te. Jalan Jong. Mapiong, guys. Iya, mapiong. Mapiong, Jong. Birisan te kepala mapiong, pemirsa. Yo, mapiong, guys. Mapiong urang sia lendong. Dalam pokoknya apa itu anu apa? Nah, penonton ni kita jolo anu mi. Kepala te mapiong, mapiong. Iyo, birisan lu te kepala mapiong. Apa? Iya, tahan di live ke mambel. Mapiong pasti. Iya, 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 tapi. Pira rate papiong lante? 127,5. 325. Nah, apa api? Ngetong mo kepala. Kepala mana itu marang, pemirsa, ya? Kepala batu. Pangararang, guys. Iya, kepala batu. Iya, Besti. Boy, ketara lawo no. Oh, siaran tu marang site, sisi tu siaran marang, oh. Mesti to. Oh, sto, dikantu ke. Oh. Sto, guys. Nek kena depeng ki. Di pemuru tilimanta. Oh, sto, guys. Oh, tu marang, guys. Tongan mo. Yohanes Pademme, adakah kita pembagian? Oh, ada. Mari merapat. Ada yang mau dirarang, kan? Mau merapat, yang mau dirarang. Oh, jadi kan kepala lagi, guys. Gaul. Iya, kepala anu. Kepala bangkitan. Dia ini sama-sama mau mana? Kepala. Duk, kamu tu misar, kamu tengah lah. Betul tadi kecil. Ada komprok. Jadi, ya, kede tu le, ya, tu dihapus lah. Dihapus tu, yang to, itu na tamu to. Ya, Pak Lepi dari Bombana. Ini dari Bombana. Keto bokin tu birangna. Nomor ka pira mora juta to menonton lan te? Ini apa lah? Ini dari kamu dulu. Eh? Ini dari kamu dulu. Ah, mantap. Oh. Lek, kareppu, kareppu. Kepala ya, mantap. Tongan mo. Iru tua dolo, oh, iya, iru tua, iru tua. Wah. Oke, baik. Tahu. Wah, lagi. Lagi bisa. Tanah kena, ya berarti. Iya. Aku yang lagi suruh. Kalau kalian paham, jong, kan? Untuk berapa aplikasi? Tadi bilang. Sudah kemudian. Apa ya? Kenapa ya? Itu maaf ya, juga bisa pengurang. Woi, pengurang to, pengurang. Ini saya kemarin. Ya, mau piada. Oh, iya te kapala kita, to kita na maaf ya. Oh, itu ya. Kapala kita, kita na maaf ya. Mikir to, guys. Kapala kita. Kapala baru. Kapala baru. Aku layani tu. Hei, hei. Kami tandu tu. Apa ya, tenang? Iyo, kapala kita, ya, kapala kita, biar kita. Kapala bom. Ya, kapala bom tu malam tu. Iya. Natalia Eligia, di mana lokasi, Bos? Di Bulus Bangun Lipu. Bulus Bangun Lipu, pemirsa. Iya te Pak Bongon. Pak Bongon to. Alona. Oke pemirsa, mungkin sekian dulu. Kita mau ngopi dulu, guys. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Sekian.